of Jesus. We thank you those who are watching us. Siyababonga bonke We labasibukelako. greet them. Siyababingelela. Please share our page, Siyacela bashare page lethu like it, babuye ba like enjoy our testimonies. babuye futhi bamukele ngisho nebufakazi lobuqhamuka kithi. Ngiyazi ikhona nemichele eyiwa bekele ha pha Elisa Osogongo olukhulu ngiyazi mina ku ikhona imithe habayo haba isowatheni olukhulu haba haba awu Jesu isowatheni awu Jesu olukhulu Hlengiwe Singaba You know some of the song Uyati letinye tetingoma once you sing it ungaze utihlabelele you nje become revived uba ngumuntu lovuselelekako. even though your spirit was down noma ngabe umoya wakho bowuphansi but kanjani, once you worship kodwa ngasikhathi udumisa more strength come. Emandla ayabuya. You must enjoy worship. Fanele uyijabulele. You must have your own song. Ube nengoma yakho. Politicians having their song. Ema-politician anetingoma When they tabo. sing on struggling, Uma bese sebahlabela once they sing their song, bangaze bayihlabelele leyo ngoma yabo they become more strong. Baba nemandla kakhulu. It is the same as us as Christians. Kuyafanana nathi emakholwa. We must understand the song. Fanele sicondzisise. We must love to worship God. Fanele sikuthande kudvumisa uNkulunkulu. We have those songs, Dokotela, when we sing, We have those songs dokotela nasitihlabelela. we change completely. Vele kutshintshe nje simo. We become Siyagucuka. another people. Sibe ngilabanye abantu. Let me go quickly to the Word of God. Angiyeke evini lababe uNkulunkulu. On the theme that say, do not be silenced. Kulesihloko lesithi ungavumi kuthuliswa. Do not be silenced. Ungathuli. Mark chapter 10, KuMarko chapter 10, verse number 46 to 52. verse 46 to 52. Do not be silenced. Ungathuliswa. Some people, they don't talk. Labanye bantfu abakhulumi. They die with their problem. Bayafa bafe netinkinga tabo. Some of the problem, Letinye tetinkinga labanato you must talk tifuna kutsi ukhulume so that you can get help. kutsi utokhona kusitakala. People, they can see you, Bantfu bangakubona but they cannot see what is troubling you kodwa ababoni lingekhatsi until you talk, kuze wena uzukhuluma, until you destroy the spirit of being silent. uze wena ubulale lowo moya ukuthi uthulile. Some people are sick, Labanye beni bayagula, they don't talk, abakhulumi, they die silent. Bayafa bafele Some, they ekuthuleni. Commit suicide, Labanye bagcina sebathethe netimpilo tabo. They can't talk to anyone. Akude umuntfu labakhuluma naye. But let me encourage you today. Ake namuhla ngigcugcutele kuwe. Don't be silent. Ungavumi kutsi ube umuntu lothulayo. Don't die alone. Ungafi wedvwana. Talk to someone. Iya kumuntfu. Whether you have a problem, Noma ngabe unenkinga, please don't be silent. Ungathuli nayo. People are killing themselves. Bantfu bayatibulala. They don't talk, Abakhulumi. Especially us as men. Ikakhulu thina madvodza. We don't talk. Asikhulumi. The things that is troubling you. Tinto letihluphako. That is why at the end of the day, Ingako ekugcineni you take a firearm, uthatha silimato you shoot your wife, bese sowulimata you shoot your children, ulimate ngisho and you shoot yourself. Phindze nawe utibulala. What is the problem? Inkinga ikuphi? You are silent. Uthulile. You don't want to talk. Awufuni ukukhuluma. Let me announce today. Ake ngimemetele. Don't be silent. Ungathuli. Shout, Khuluma. Shout, Khuluma. Shout. Khuluma. Ake sowuthenze makhelwane. Tell your neighbor. Thana ungathuli Do makhelwane. not be silent, makhelwane. Ungathuli Do makhelwane. not be silent. Le nkinga yakho itawulunga. That problem you are having will be solved. Ungativalele endlini. Don't be indoors all the time. Sofuna kunathe amaphilisi utibulale. And you are being suicidal Ngoba ubona ngathi kude longakunceda. because you think no one is there to help I you. were anointed by God Kodwa namhlanje ngigcotshwe nguNkulunkulu to help you. ukuthi ngikusite. But don't be silent. Kodwa ngiyacela ungathuli. Phuma kule nkinga. Get out of that problem. Whether it's a marriage problem. It might be inkinga yasemshadweni. Hey, lo munye ngalana uyatibulala uyatidubula. One person committed suicide on this other place. Is working on government. Usebenza kahulumeni. Uphela kuva ngebani ukuthi lo mntwana kasiwakhe. He was told by others that the child is not his. Manje lento iyamudla. This thing was troubling him. Akafuni ukukhuluma. Didn't want to vent out. Umfati wakhe bekangekho. His wife was not at home, A-attendele omnye umcimbi. Attending another ceremony somewhere. Uyeta lo mntwana uthi papa. The child comes to the father and says, "Daddy." Le ngcondo ithi awusiwami wena. And his mind set was like, "This child is Le nto not mine." iyamudla minyaka. This thing was troubling him for years Until ekugcineni abulale lo mntwana. Until he decided to take away the Watibulala child's naye. Life and himself. Kwenze njani akafuni ukukhuluma. What is the problem? It's because this person Nawe doesn't want angathi to ukuthi talk. yini ledla wena. I don't know what is troubling you. Letha ukuthi usizakale. I'm telling you that you are going to, Khuluma. You must speak Kuse uncedakale. So that you can get help. Mark chapter 10 46. Mark 10, verse 46. Fundza mfanami. Please read for us. Befika eJeriko. Jesu nase aphuma khona kanye nebafundzi bakhe nesicuku lesikhulu sebantfu. Bartimeyosi impumputhe umsa waTimeyosi abehleti ngasemgwacweni acela kuphiwa. Kwathi kube ave kutsi nguJesu waseNazaretha wamemeta kakhulu athi, "Jesu, ndvodzana yaDavide, ngihawukele." Labanyenti bamkhahlameta bathi akathule, kodvwa kwaba shangatsi bambangile. Washo kakhulu wathi, Ndvodzana yaDavide, ngihawukele. Jesu wema watsi, Mbiteni. Bayibita lempumputse batsi, Ungesabi, sukuma, uyakubita Jesu. Yalahla phansi lijazi layo, yasukuma yabanga kuJesu. Jesu wayibuta watsi, Ufuna ngikwenteleni? Lempumputse yatsi, Mfundzisi wami, mane ngibone nje. Jesu watsi kuyo, Hamba, kukholwa kwakho kukuphilisile. Masinyane avuleka emehlo ayo abona. Yase ilandzela Jesu eluhambeni lwakhe. Where we are reading right now, La sifundza khona manje. the Bible says, telling us IBhayibheli liyasitshela. there was a man by the name of Bartimaeus. Bekunendvodza ligama layo This man was blind. Lendvodza He was unable to see. Beyangakhoni But one day he was lucky. Kodwa ngalenye ilanga waba He heard that Jesus is going to pass ukuthi Jesu utawundlula by the road to Jericho. Ahamba endleleni He requested those who are helping him, Wacela labo bebamsiza. "Position me on the right direction Bekeni endzaweni le where Jesus is going to pass." lapho Jesu atawundlula ngakhona. They help him. Bamsita. This blind man, Lendvodza lebeyingaboni. athi ngiyambona, I could see any man athi khona lenginakwenda. said that I will be able Nanangibeka la katawudlula They khona. are going to just put Noma me ngabe ngingaboni, even though I don't but have eyes, ngiyakhona but then ukukhuluma. I can speak. Even though I am blind, Noma ngabe ngingaboni, but I can talk. but then ngiyakhona I will use my talking ukuzosebenzisa so that Jesus can help me. ukuthi Jesu atokhona The Bible says Lithi iBhayibheli Jesus was passing. Jesu Kristu bekandlula. There were crowd following Jesus. Isixuku silandzela The disciple of Jesus was with him. Bafundzi baJesu When bebahamba. Jesus passed this man, Ngalesikhatsi Jesu the andlula blind man shouted louder lendvodza beyingaboni and said, "Jesus, Jesu Kristu Son of David, ndvodzana kaDavide, have mercy on me. hawukele. Jesus, Jesu Kristu Son of David, ndvodzana kaDavide, have mercy on me." ngihawukele. The crowd Lesixuku discouraged the blind man sabuye samcela and said to the blind man, sathi kule ndvodza "Shut up! Thula. We are making noise." Bangumsindo. But the blind man Kodwa le ndvodza beyingaboni. never allowed the crowd Zange ivumele to lesixuku stop him. simvimbe. Kwathi angimemetele, ungavinjwa ngabantu. Don't allow people to Khuluma, speak. khuluma, khuluma, khuluma. Ungavinjwa ifemele, Don't allow your family ungavinjwa abangani bakho. Lento idla wena. Khuluma, khuluma. Son of David. Ungavumi kuthula. The blind man shout. Le ndvodza beyingaboni iyakhuluma. He used his mouth Wasebenzisa umlomo wakhe. and requested Jesus. Wacela Jesu. But the crowd, Kodwa lesixuku instead of helping him kunokuthi simsite to Jesus, ukuthi afikelele the kuJesu. crowd stopped him Lesixuku samvimba to Jesus. ukuthi angayi kuJesu. The blind man see that Lendvodza le beyingaboni in his spiritual eyes, emehlweni ayo kamoya. if I'm going to be silenced, Yathi nangingavumi Jesus is going to pass. Jesu Kristu Let me use what I have angisebenzise le so that I can get what I don't have. ngithola le Let me use my mouth Angisebenzise to umlomo shout to wami. Jesus, Ukuthi ngibite to Jesu. shout to Jesus, Ukuthi ngibite Jesu. to shout to Jesus. Ukuthi ngibite Jesu. Bakhona labatawumemeta Let people hear bathi today. Jesu, Say Jesus ndvodzana Christ, kaDavide, Son of David, ngihawukele, mercy on me. ngihawukele, Mercy on me. ngiyagula. I am sick. Bayangihleka, They are laughing at me. bahlekisa ngami. They are making fun That of me. is Jesus. But Jesus, You must shout to him. kufanele Call his name. Ubite ligama The lakhe. Bible says, Lithi iBhayibheli. anyone Loyo naloyo who shall call otawubita the name of Jesus igama laJesu shall be saved. utawuphiliswa. Shall be saved. Utawukhululwa. Shall be saved. Utawusindziswa. Shall be saved. Utawusindziswa. Ngizomemetela. Yethu another. Sesiya We are emakhaya. about to Bita depart. leli gama. Call upon Bita us. leli Call gama. upon the name. LikaJesu. name of Jesus. LikaJesu. The name of Jesus. LikaJesu. The name of Jesus. Linamandla. It has power. Shout to Jesus. Of Jesus. I can't see. Angiboni. But I can shout. Kodwa ngiyakhona ukukhuluma. I cannot see, Angikhoni kubona. but I can shout. Kodwa ngiyakhona ukukhuluma. Jesus, Jesu, have mercy. ngihawukele. The crowd Sicuku. and say to the blind man, Sathi kule ndvodza beyingaboni. We are making noise. Ubanga umsindo. Nawe ungasilaleli sicuku. You must not listen to the crowds. Sicuku siyabhayizisana. The crowds are going to mislead you. Sicuku siyalahlisana. The crowds are going to lead you astray. Nguwe lonenkinga. The one who's having a problem. Labantu laba besicuku These people who are in the crowds, bekufuna kube ngibo. they are the ones who are supposed to. Labathi Jesu sicela uncedze lo babe. Asking Jesus to help this man. Eja ngibo labangafuni lo baba ancedzeke. Instead, they are the ones who are blocking this man to get help from Jesus. Ngoba sicuku Because the crowd sijabuliswa ngalokuthi wena ube senkingeni. rejoices when you are in trouble. Bangakubona ukuthi uyothola lusito If they see you are about to receive help, bayakudiscourage. they discourage you. Nginothi mina ungalaleli isicuku. I'm here to say, do not listen to the crowd. Memeta. Shout. Memeta. Shout. Like what the blind man did. Njengoba le ndvodza lebengaboni yayena. He shouted louder. Wabida Until wamemeta Jesus phezulu respond. Kwaze Jesu wakhona He never get tired. akazange wathini. He continued to shout. Waqhubeka He continued to shout Waqhubeka wamemeta. until Jesus stopped Jesu waze wema. and said to the crowd, Wathi kulesicuku Call him. mbiteni. He never said to the blind man, Akazange athi kule ndvodza lengaboni. Come. Buya. He used his enemies Wasebenzisa titha takhe to get him closer to him. ukuthi bamsondzete kuye. The same people Bona labo bantu who lekungibo are saying we are making noise. labathu bangamsiza. Jesus responded to them. Jesu Kristu wabaphendula. Tell the blind man, Wathi tshelani le ndvodza lengaboni. encourage him, Mnike nemandla ukuthi must come. ete kimi. And Jesus said to the blind man, Jesu Kristu wathi kule ndvodza What is it lengaboni. that you want? Yini lofuna ngiyendele Even yona? though Jesus see Noma ngabe Jesu that bekabona this man is ukuthi le blind, ndvodza ayiboni. but Jesus said, Jesu wabuye wathi kule What is it ndvodza, that you want me to do? Yini le ufuna ngikwendele yona? Jesus saw this man. Jesu wayibona le ndvodza He can't see. ukuthi ayiboni. But Jesus waited for this man Kepha Jesu waya kule ndvodza to talk for himself, wayokhuluma naye. to say, I Wathi want kuyo. to see. Uyafuna kubona na? If I was Jesus, Uma ngabe bengingimi ngingiJesu. I was automatically going to say, May your eyes be opened. Ngithi emehlo akho But mawavuleke. Jesus- Kodwa Jesu Ask the blind man, ubuta le ndvodza lengaboni. What is it that you want me to do? Yini le ufuna ngikwendele yona? Specific. Ake usho yona lekungiyo. And the blind man say, Le ndvodza lengaboni yaphendvula. I want to see. Yathi ngifuna ukuthi ngibone. Proverbs 18:21 say, Taga 18 verse The 21. power of living and death Emandla ekuphila is nekufa on our tongue. aselimini lethu. Those who use their tongue Labo correctly, labasebentika they will reap their fruits. Batodla tithelo I don't know what you want Jesus to do for you, Angati ukuthi ufuna but you must talk, but you must shout, you must shout, you must shout, you must shout until Jesus responds. Ukhulume Jesu Kristu azaphendvula. Never die silence. Ungafi ufele ekuthuleni. Never allow the crowd to stop you, Ungavumeli isicuku especially when we are going to your success. Ikakhulu uma uya empumeleni yakho. Whilst you're listening to the crowd, Why ulandzele ulalela isicuku? they will stop you. Batakuvimba. Stuku, The crowds, bafuna ukubona umlotha. they just want to see you being dust. La And basitakala ashes. khona bona. Ake bakutshele. But this man, as I'm closing, Kodwa le ndvodza ngisatovala he shout. yamemeta. Jesus respond. Jesu Kristu wamphendvula. Ngifuna siyomemeta I namhlanje. want us to go and shout Jesus. Hayi ngifuna siyomemeta I want namhlanje. us to shout today Simemete igama elingethu and lonke shout emakhaya. the name that is above every Iminyango name. levalekile itawuvuleka. Closed door is gonna open. Simemete igama elingethu We lonke are going to emakhaya. shout the name that is above Labaloya every wena name. batawuloya Those who nabodvwa. are wishing you, they are going Simemete igama elingethu lonke emakhaya. to call upon the name. Siyawungena la kungangenwa They are khona. going to go in. Lilodwa leligama elaphakanyiswa. Kusebatawumemeta leligama. Labatawumemeta leligama. Call upon the name. Let me me put this sentence to you. Ake ngibeke nasi i-sentence kuwe. I'm praying to God so that this spirit must not enter me. Ngiyakhuleka kuNkulunkulu ukuthi lo moya ungangeni kimi. The closer you get to someone's level success, Ngalesikhathi usondzela tuke level yempumelelo yemuntfu, the more they view you as their competition. Bakubona njengemuntu locudzelana nabo. The person who come closer to him or to her, Lo muntu losondzela eduzane naye nguye lakubona ungasota ukhompyutha naye. the same person who sees you as a competitor. Spirit sebantu abaphakeme ke lesi. That's the spirit of the people who are on a higher Labangafuni kubona level. labanye abantu babeduzane Those who nabo. don't want to see either others The coming moment close to uba them. close nabo babona ungathi usota ukhompyutha The more nabo. you get closer to them, they see you Because as bona bafuna competition. kuba lapha kule level bodwa. Because they want to be the only ones on that level. And they never allow their criticism And ungavumeli ukuthi wena bakucekele phasi. to slow you down. Ukuthi lokucekela phasi kwabo bese kuyakuvimba. Continue to shout. Qhubeka umemede. Continue to shout. Qhubeka umemede. I was on another office there at Nelspruit. Bengikulenye office lapha eNaspoti. There was another gentleman, he came to submit his CV. Bekunalenye indvodza ihambisa ama CV ayo. But I was so discouraged by the lady who is a clerk there. Kodwa ngasuka lapho ngaphela amandla On the reception. Loyi-clerk lapha e-reception. He declined the man while he was entering in the door. Walela le ndvodza isangena emnyango. This man was holding his envelope. Indvodza iphethe envelope yayo. Asengabingelelwa vele wathi sisi akuqashwa la. Before he was able to greet this lady was dismissing him already. Ngalamanye amavu unemhobholo. In other words, this person is very greedy. Akafuni labanye batosebenza kule nkampani. He doesn't want to see other people come and get Banjalo abantu employed. abaphumelele. That's how people are when they have Kungako labantu succeeded. abeva ngathi umshado uyabhetha mara bona bafake emaringi. Some of them, they will tell you that it's Ba-discourage very wena marriage ukuthi whereas they are ungashadi. married. They don't want you to get Lala married. banemabhizinisi bathi ibhizinisi akuthengwa. Those who have businesses, they are saying Bafuna that wena you don't ungatokwenta get ibhizinisi. because they don't want you to be in Because business they as don't well. want you to come closer to them. Abafuni ukuthi usondzele kule level They can't abakuyo. advise you right. Angeke futhi bakunike ne-advice lekahle. Uyeva dokotela. Do you hear me, doctor? Uyeta lo mnye mfana, doctor, kwenzeke A kanjani? child approaches you, doctor. How And then did you uthi, "Hey, manage to become udokotela a doctor? buyahlupha. Then you tell them it's difficult to become a doctor. Hey. Allow people to come closer to you. Vumela abantu ukuthi basondzele kuwe. Hey, na ungaya kulabantu bemateksi lapha. If you can go to those people owning Uthi taxis ngicela kufaka iteksi. and ask to also be in the Batokutshela taxi ukuthi imali business, kude. they will tell you there is no gains in the Mara utawubona taxi amateksi business. lamanye one every day. But you see them buying new taxis every Mara la time. kuwe bathi emateksini akunamali. But when you go and approach them, they'll tell you They there's no don't want you business to be there. a taxi owner. Because abafuni ukuthi nawe ube yi-owner yeteksi. Don't allow the crowd Ungavumeli isicuku to stop you. ukuthi sikuvimbe. Bese lithi iBhayibheli kuMatthew 15 verse number 21. Then the Bible says in Matthew 15 verse There was a 31, Canaanite woman. bekunemfati lomkhenani. Her daughter was very sick. Indvodzakati yakhe beyigula kakhulu. She went to Jesus. Wahamba waya kuJesu. When Jesus was passing Tyre and Sidon, Ngakhathi Jesu andlula she eThire naseSidoni. shouted louder, Lo mfati wamemeta kakhulu. Jesus, son of David. Wathi Jesu Have mercy on me. Ngihawukele. Labahamba na Jesu. Those who were with Bathi Jesus, thula ubanga msindo. they stopped this woman and told her that she's making Ha. noise. This one they even went to Jesus. Lona waphindze waya kuJesu. Bathi Jesu jikisa lo mfati uyarasa. And then they told Jesus to return this woman because But she's that making woman noise. Kodwa lo mfati Never stop to shout. akazange wema Never wathula. stop to try. Akazange wema Even wayekela she kuzama. received a negative report. Noma ngabe bantfu She continued to bebamnatsa, shout. waqhubeka wamemeta. In other words, Ngamanye amavi, noma ngabe uhambephi bakujikisa, even though you went somewhere and you were returned, ungagive up. do not give up. Buyela khona Go la. back there. La bakujikise khona bathi abaqashi. Though where you were dismissed and they were telling you Understand there's there no are human employment. beings there. Visisa ukuthi labo bantfu nabo babantu. Ngenteka nje lo muntu ngalelo ngabe ngayitinkinga takhe. It can happen that that person is Waba going through nebhadi something wamthola anetinkinga. and you are unlucky to come across them in problems. Nakanetinkinga lo muntu vele utakujikisa. When you are in problems, Ungavilaphi buyela. you must not be lazy. Go back there. Uyoshouta. Go back and shout. Baze bathi yathi lo mntwana sosinyanyise kakhulu nalesivi letha. Until they say we are tired of this child. But Bring your sometimes CV. our problems But sometimes inkinga yethu sisheshe sigive up. we are quick to give up. And then when we give up, And ngasikhathi wena ulahla lithawula we are delaying ourselves. ubese soyadibambelela. La kulo mhlaba In this world kufuneka abantu abatawukhwica we need amakawusi. people who are going to pull up their socks. Abantu abangeke bagive up. People who will not give up Bamemede. and shout. Kungenzeka umnyaka uyophela. It can happen as we are towards the end of the year. Kune project There's a loyiyekelile. project that you didn't continue. Wabona with, you ungazi decided to- usayindzawo. And then you thought that nothing is going to come Sicuku out. From sithi it. ulayekile. The crowd is rejoicing because of Sicuku that. sithi vele ngebathenge le business. The crowd is speaking negatively, Ngicela saying ungagive you're not up. going to get business. Do not give up. Buyela kule project. Go back to that project. Buyela kule project. Go back to that project. Usathane uvama kuvimba. The devil, Buyela. go back to the project. Ikhona ianswer. There is an answer there. Ikhona ianswer. There is an answer there. Qhubeka umemede Go on and shout. until something happen. Kuze kwenteke lutho. I was asking another lady eMatsulu. Bengibuta lomnye sesi lapha eMatsulu. She failed grade 12. Wafeyila ka grade 12 ka I said to matric. her, Ngathi kuye, yini lekubambe ungayi kuyo rewriter? what is it that is holding you back from rewriting your Wathi matric? mfundisi kuyafana ngizofeyila. She said, Pastor, there's no Ngathi use. I'm mina going to fail. usasemncane mfanami 25 years is not over. I told her you are still young. You are still at 25 years and you can still do it. I requested Sibabethela to assist I her. asked Mr. Teller to assist her. Uthi lo mntwana mfundisi sengikhathele. This child says, Pastor, I'm so Ngathi mfanami do tired. not give up. And then I encouraged her and said, do not give Fight up. until you have that grade 12. Yilwa uze umthole lo grade 12. Wangilalela. Then this child was able to listen to me. Wazama. She tried. Nyalo uthole ama destination. Now she got distinctions. Kacha kube akekho lomgcizelele. But had there been no one to encourage her Naye wangafuni encouragewa. and her not allowing anyone to encourage her, Akekho. she wouldn't be where she is now. Nami ngiyakucela sesiyothandaza. I'm here to ask you as we are about Don't to be pray. silent. Ungavumi ukuthuliswa. Whether we are sick, Nokwenteka uyagula. family problem, Tinkinga temndeni. do not die alone. Ungafi wedvwa. Try, Zama. try. Zama. Think upside the box. Ake ukhone ukucabanga ucabangisise. There is someone anointed by God somewhere Kunemuntu lana logcotshwe uNkulunkulu who can help you that problem. longakhona ukuthi akuside kule nkinga. Than to onayo. give up and kill yourself. Kunokuthi ulahle lithawula so Than to uhambe give up and uyodilala. dedicate your life to drugs. Kunokuthi ugive up bese uyahamba udilahlela tuke tidzakamiva. Don't be silent. Ungavumi kuthula. Don't be silent. Ungathuli. Hey, lenye indoda This other man, umngani wayo ulala nemfati wayo iyathula. his friend was having an affair with his wife and he Ngoba kept lo mfati quiet uhola kahle. because this woman was earning more than him. Lento iyamdla. This thing was troubling him. He collapsed while he was crossing a road. Wawa endleleni ahamba athi wenca umgwaqo. Wawa. He collapsed. Abanye abantu batoze bacollapse make ngobani. Some people are gonna collapse this Abafuni woman ukukhuluma. because they don't want to talk. Mfanami, My child, batali babathe bakubuta unani uhlete endlini wedvwane? your Awubukeli parents are TV. asking you why is it why are you always Uyatikhiyela. alone watching the TV and It's locking where the yourself in the symptoms room. start. Lento la timpawu takhona ngito leto. You think the world is declining you. Ucabanga ukuthi umhlaba sokulahlile Ayisibo bonke sekuphelile abantu ngawe. abatakulahla. It's not everyone who's going to There is someone who can help you. abandon you. Khona umuntu longakusida. Don't die silence. Ungafi ufe bese uthulile. Second Corinthians chapter 4, Kuba seKorinte besibili chapter verse number 4, 13. Verse 13. It is written, Kubhaliwe. I believe, Ngiyakholwa. therefore I have spoken. Ingakho ke sengikhulumile. With that same spirit of faith, Ngalowo moya wekholwa we also believe siyakholwa. and therefore we speak. Ngakho ke sesiyakhuluma. Sikholwa sikhuluma. Sikholwa sikhuluma. Kwakumnyama simakathe wakhuluma. It was dark and then God spoke. Labantu abakuloyako bayakhuluma. Those people who are bewitching you they speak. Let us all stand up. Asiphakame sonke. Raise up your hand. Phakamise tandla takho. The blind man shout, Le ndvodza beyingaboni ya Jesus, Jesu have mercy on me. ngihawukele. Shout Memeda. to your God. Umemede uNkulunkulu wakho. God said to Hezekiah, uNkulunkulu wathi kuEzekiya, Go to the valley hamba lapha esigodini, and speak a word khulume livi to the dry bones. kulamathambo lawomile. That dry bones Lawo mathambo lawomile need someone adzinga umuntu who can speak, lotokhuluma, who cannot be silenced. longeke athule. Ngiyakucela makwami, I plead with you, muntu lomusha, woman, Baba young wami. person, my kunalento father. lekudla ngaphakathi There's usejele something phela that is troubling you and you are in prison eniyakulimata lento. and this thing is hurting you. Uyokhululeka langa uyirelease uyikhuluma. The only way that you are going to get free is when you speak about it. Khuluma nalomntali wakho. Talk to your parent. Khuluma. Talk. Kunento lokulimatako mntwana. There is something that is hurting you, my child. Ene makwakho nababa wakho akayati le. And your parents are not even aware of it. And it's eating you. Lento iyakulimata. Why are you silenced? Kungani uthulile? Lapha emshadweni wakho In your marriage, kunalento lokulimatako. there is something that is hurting you. Why are you silenced? Kungani uthulile? Lapha emsebenzini Where you are employed, we are at under work, pressure. ucindzeteleke kakhulu. You want to resign now. Ufuna nokuyekela. Why are you silenced? Kungani uthulile? Let me encourage you today. Ake ngigcugcutele kuwe The blind man never Le silenced. ndvodza bengaboni He ayizange never allowed the yathula. crowd Akazange avumela sicuku to stop him to ukuthi shout. simvimbe ukuthi amemete. There is Jesus today. Khona Jesu Kristu namhlanje. What is it that is troubling you? Yini lekuhluphako? Shout it to Jesus. Awumemete kuJesu. Phakamisa tandla takho. Lift up your hands. Labanye badliwa sono. Some of you, it is sin that is troubling you. Siyakudla. This sin is troubling you. Mina wenda njani? What am I going to do? I've done errors. Sengente tiphambeko I've done a ngonile. mistake. Ngente maphutha. Kungako kunema abortion. That is why kunalento yokuthi abantu bakhipha tisu. Uthulile lento. You are quiet. Ene lesono siyohlala silimata wena. And this sin is always going to trouble you and hurt you. Even though we are old, Noma ngabe sowukhulile. itawufika lento singabulala mntwana. This thing that you did in the past is always going to trouble you. The reason you want to do that abortion Sizathu sokuthi wente or leyo the reason you have abortion. done that abortion, Into leyakwenta ukuthi wente lokho. you concluded that no one is going to help me Wena wasuka wabona ngazuthi kude umuntu lotokusita because I've done a sin. ngenxa yokuthi ngonile. Phakamisa izandla zakho. Lift up your hands. May the Holy Spirit help you Moya longcwele shangathi angakusita. to deliver you from the spirit of being silenced. Akukhulule kulomoya wokuthula. Why you are dying? Ube ufa ngaphakathi. There is someone who's watching me right now. Kunemuntu longibukele khona manje. Don't be silent. Ungathuli. You Utawufa. are going to die. uNkulunkulu kunabantu ababekile kulomhlaba. God has people that are anointed in this world. You can talk to. Ungakhuluma nalabo They bantu. can help you. Bangakhona futhi ukuthi bakusite. Uyiphakamise kakhulu uvale amehlo. Please lift up your hands high and close your Kunale eyes. ngikhuluma naye le. I'm talking to somebody here. Lento iyakudla. This thing is hurting you. It's troubling you. Lento iyakulimata. This thing is hurting you. Sengetulu kwemandla akho. It's beyond your power. Uyasaba ukuthi ngatshela bani. You are scared. You don't even know who to Yes, go. I understand your point. Ngiyavisisa Kuthi vele la kulomhlaba abantu abasathembakali. that you can't trust anyone in this world. Utamtshela umuntu ahlekise We are ngawe. going to tell someone and this person is going to make But fun do of not you. die silence. Kodwa ngiyacela ungafi. Not all of them Akusibo bonke are having that spirit of gossiping labanalomoya wokuhleba about your problem. ngempilo yakho nangenkinga yakho. Ufuna kuthandaza nemuntu I namhlanje. want to pray with somebody today. Lothi mfundisi, I don't want to die Say, silence. Pastor, angifuni kufa ekuthuleni. Lento iyangidla This thing ngaphakathi. is troubling me inside. Cela udela iphambili. Please come to the fore. Lothi mfundisi kunento. There's someone who's saying there's something. Keja ngifuna kuyinikela kuNkulunkulu. I want to hand this thing over. I don't want to die silence. Angifuni kufa ngife ngithulile. Cela ute kuJesu. I want you to come to Jesus. Khale kuye. Jesus. Ah! Kalabasaya la. Yes, Lord. Awunisonzele nje bona nitela iphambili. Please come forward. Ah! Don't die silence. Ungafi ufe uthulile. Noma ngabe wente sono, Even though you have committed a sin, come to Jesus. ida kuJesu. Don't die silence. Ungafi uthulile. Jesus. Jesu. Jesus. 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 Jesu. Love you. Uyakuthanda. Love you. Uyakuthanda. Shout to him. Khala kuye. Surrender your problem to him. Nikela inkinga yakho kuye. The blind man shouted louder. Lendvodza lengaboni The yabita crowd was against lesicuku besimelane the nayo. blind man. Lendvodza lebe They say we are making noise. yathuba ngamsindo. Nawe ngiyakubona I can see you as well. kunalesicuku engcondweni yakho. There is this crowd in your mind. Kunalesicuku enhlitiyweni yakho. There's this crowd in your heart. Lesithi wentani? It's saying, what is it that you are doing? Akunamuntu olitakunceda. No one is going to come and Noma ungathi rescue you. uyaphambili. Even though you can go forward, Ah mfundisi uyadlala lo. this pastor is playing games. Don't die silence. Ungafi ufe uthulile. Kunebantu bayaphuma ejele There namhlanje. are people who are going to be released from Lento that. lekudlako ngeke iphinze That thing uyibone. that is troubling you, you are not going to see. Ikudlile January until now. It has troubled you from January until now. May the Lord help you. Ngiyathandaza uNkulunkulu akusize. Phakamisa izandla zakho kakhulu. Lift your hands up higher. Nawe lo lapha emva ngifuna ukuthandaza nawe. I want to pray with you also Don't at the die back. silence. Ungafi ufe uthulile. Baba ungatibulali. Jesus. Muntu lomusha. Awu Nkosi. Sidinga wena. Thank you, Jesus. Oh Moya Ngcwele. Nabantu bakho. Hawu Jehova El Shaddai. Wena lo wathi netinwele tethu. Wena lobona liphakathi likemuntu. Respond like to the blind man. Nabantu bakho Nkosi. Awu siyabonga. Oh! Maya lo ingcwele. Iyanyekuka lento lekulimatako manje. Umoya lo ingcwele uyayikhweshisa lento manje. Ngekwemandla akho ungeke ukhone. Jesus. Holy Spirit. They are not silence, oh God. They are not silence. Respond malwengcwele. Walayeka Sathane. Walayeka Sathane. Acaphuka lamakedane. Waphuma kuleli jele lalento lekudlako. Ngakho ke siyakholwa sabe sesiyakhuluma. Akudingi ukuthi uchazele na apostoli. KunaNkulunkulu uyabona. Bekamele wena uthathe step. Tshela yena right now. Libandla lonke ngenhliziyo litshela yena liyamemeta. Nawubonga memeta uthi Jesu ndvodzana kaDavide ngihawukele. Ah siyabonga. Makarabo sataraba baba baba talaba. Umfundisi uManzini abuye la iphambili atothandaza. Yes Lord. Uvumela malengcwele akuthinze. You shall not die. You shall not die. Uyiphakamise kakhulu lesandla sakho libandla lonke. Uyibambe brother Hlanhla, moya longcwele ngifuna sisebenze ngakho umfundisi Manzini angathandazi. Oh Jehova El Shaddai. Thank you.